A Kepenuopfü, a Kepenuopfü, no kiüdi a khawata ga? No kiüdi a khruohi mo mu, a mehi melokecü nunu a pecieta ga? He a Kepenuopfü, a khinhie gei melieshü, derei no a pfhe si mote. Tsiu theva gei rei, derei kerü ngulie mo. Derei no we mesa, Israel ketshe n gei bakezhau, hie puonuoko n pele, uko n pelelie, mu no uko kelashü. Uko n kielie, di uko kelalie, uko n pelelie, mu uko bu kemengata mo. Kepenuopfü u pete rüchü heshü, u bu puo nuo Jisu Khrista pelekelie, mu puo u kelashükecü pie u theja chükelie, kenei dilie hau se kepelemia pete petsoshüya. Niepuu kerüsuo nu vorkelie pete, mu online nunu kepekro keba pete kenei nu zelieya we. Tsiedo Niepuu die se di kezashüketuo, Reverend Doctor Rükovilie Sachü, Pastor. Tsali nu uko tashüketuonie, tsali krüta eno Jese Khrietuo Khromo, bazha kese eno li Neilhoumenuo Kesiezie, tsie puotei pie tsali nu uko tashüketuonie tsüshüya. Sede tsali khu 355. Pete keze sie tha kekelietuo mo. Ketho die kephrü, eno theja pfütuo Khezhie bu Ketholeshü keviu phrüshütuo, eno li theja senuo Kesizhie bu Ketholeshü kesau phrüshü, mu kecha nu uko tashüketuo, eno li Jiesetuonuo Solo deacon, uko bu kesie so di zhapu teiu seshütuo. A ketho die phrüshüketuo, Ketholeshü keviu nu, Lievimiako thuthe 4 khusokhu 1 nunu 29. Lievimiako thuthe 4 khusokhu 1 nunu 21. Puo tsü gei thupie kebau, kephouma rüsuo khakeshü. Jihovae sie Mosa ki, Israelko ki pushülie, themia kehoupuorei lekemo nu vo Jihova chühie nukecü puo chüwa di phoumata ro, mu süe kenhekelie zievou ta ro, sidi puoe kejo se themiako gei vorwa ro, puo bu phouma kewau la thudonuo ciekemo puo pie kephouma rüsuo chüpie Jihova ki shücie. Puoe thudou ze Jihova mhodzü nu rüsuo pfhekiu kikha ki vortuo, di puo dzie pie thudou tsü gei shütuo, di Jihova mhodzü nu thudou dukhrituo. Siro kenhelieketa zievoue thudou zie huo pielie di rüsuo pfhekiu nu vortuo, mu zievou puo dzie kinuo pie theziu nu shü di kemesa chü keya pfheu mhodzü nunu va thenie chü theziu huo kegepie Jihova mhodzü nu shütuo. Zievou thezie huo pie rüsuo pfhekiu nu keba kethengu ketherüsuo bau kie gei Jihova mhodzü nu shütuo, mu puoe thudou zie kepeshako rupie ketherüsuo khakeshü la rüsuo ba rüsuo pfhekiu kikha ki kebau phi nu shüwatuo. Kephouma rüsuo khakeshü thudou geinu puoe puo suo pete bielietuo. Puo riерhuo peteko tsiu puo metsünie tsiu puo suo puo chietsa ki puo metsünie kuketuoko sa mu puo se gei ketuou sa bielietuo. Vitho la rüsuo khakeshü ruothou siro thudou geinu biekelie mhie tuo di mu puo zievou ketherüsuo khakeshü rüsuo bau geinu hako theshütuo. Derei thudou zhü tsiu puo chü pete, puo tsü, puo phiko, puo rieko, mu puo buo sa puoe thudou pete tupie razhü chüu ciepra thechü kemesa ki puo, mi gei lashükecü ki puo nu sipie mi chülie di thewatuo. Mi gei lashükecü ki puo nu süu thewatuo. Mhanu Israel mechü kehou peteue lekemo nunu kephouma tho puo chüwa di kehoue süu silie mota, mu ukoe Jihova chühie nukeshüko puo chüwa di jota ro, tsiu uko kephouma chükewau si parta ro, kehoue kephouma rüsuo khashüketuo la, thukrou nunu thudo puo se rüsuo pfhekiu mhodzü nu vortuo. Mu mechü kehou nu phichüko bu Jihova mhodzü nunu uko dzie pie thudou tsü gei shü di Jihova mhodzü nunu thudou dukhrituo. Sidi kenhelieketa zievoue thudo zie huo pie rüsuo pfhekiu nu vortuo. Sitse zievoue puo dzie kinuo pie theziu nu shü di kemesa chü keya pfheu mhodzü nu va thenie theziu huo kegiepie Jihova mhodzü nu shütuo. Mu puoe theziu huo pie Jihova mhodzü nu keba rüsuo pfhekiu nu rüsuo bau kie gei shütuo. Tsiu puoe thezie keshako rupie kethe rüsuo khakeshü rüsuo bau, rüsuo pfhekiu kikhaki kebau phi nu shüwatuo. Mu puoe puo geinu puo suo pete bielietuo di rüsuo bau geinu thetuo. Puoe thudou pie hakemhie chütuo. Kephouma rüsuo nu khakeshü thudou pie chükecü tuoi puoe hau pie sükemhie chütuo. Zievoue uko la ruotho chütuo, sidi uko kephouma vawatuo. Puo thudou tupie razhü chüu tse pra di, puoe thudo kerieu thekewa mhie süu thewatuo. Süu pie mechü kehou la kephouma rüsuo khakeshüu chütuo, tsüketso. Ibriko thuthe 9 khuso 11 nu 28. Ibriko thuthe 9 khuso 11 nu 28. Derei Khrista vor di mha kevi vorketuoko mu zievo kezhathou chülieta tse, puoe thezie se chükemo süu sü tsiedo mhachükelieko mhie mo di, rüsuo pfhekiu ki zhakuo mu vitsikecü nu, puoe va puo chü kemesatho chüu nu le di rüsuo chüwate. Sünu temvü mu mithunuo zie se mo, derei puothuo puo zie selie di kechachie la rhakelie se vorshü. Kekreilamonyü temvü tsiu thudo zie mu thunuo thekeshü mige kegepie themia u perhuwaketako chü kemesalieya liro, süki rei Khrista zieu we u chü kemesakuoshü motuo me? Puoe kechachie Ruopfüu geinu puothuo puo chüpie pezoliekelho chü Ukepenuopfü tsükeshü la. Sidi kesia mhatho chü tuoketa nunu u chü kemesawa di u bu rheituoyakezha Ukepenuopfü lie chüketuo la. Hau la puo dietsi diekho kesau nu thedo nu kethau chü. Sidi kielieketako bu phrapie kezhü kechachie baketuo kayieu welie vite. Kekreilamonyü dietsi diekho kerieu khrükhro ketuo teiki rei zotuoketako rhalieketuo la puo siashü zo. Siro mha pupie mia tsükeshü die puo nyi ro puo se sie nu kekreiu bu sü ngulieya. Kekreilamonyü phrakeshüu se sie nu sü puo kekuo nyitaya, derei puo chükeshüu rhei kebachie we mhapuorei chülie lho. Sütuoi dietsi diekho kerieu zorei thezie sa mo di chülie mo zo. Kekreilamonyü Mosae thezho-u medzi di diekhakeshü pete pie themia peteko ki pukeshü ki puo thudonuo mu temvü zie pie dzü sa kerilie mu chümielo kemene pie hisop nha gei phakelieu petselie di kegie pie thezho leshüdau nu themiako va phreshü zo. Sidi sie, hauha Ukepenuopfü nieko ki diekhakeshü dietsi diekho kelie zieu we, iya. Sükemhie di thezie kegie pie rüsuo pfhekiu mu rüsuo nu sekezha mhabu pete rei vashü. Ketho, thezho-u nu zorei thezie se mha pete khre chü kemesalieya, mu thezie sa mo di kephouma valieya mo. Khrista se la kephouma vakelie. Siro teigei keba rhei hako thuo rei mha süko se chü kemesalie morosuota ro, teigei keba vieko zowe süko ki rei rüsuo kevi se morosuokuo zo. Kekreilamonyü Khrista zowe themia dzie se chükelie kemesa chüu nu le mo, süu kethou rhei puo zo cü la, derei puo teigei le di cie u sü chü vo Ukepenuopfü mhodzü nu bate. Sizomonyü zievo kezhathou puo thuo puo zie monyü perinuo zie se di teicie kepra kemesa chüu nu lesi tuoü kezha tuoi, Khrista zowe ciemelie puo phou pie rüsuo chüchü balie lhote. Simotuo kecü sie kijü chülie tse nu vor kenuotsa ketso puo ciemelie kemezhie morosuota zotuo. Derei puo mia mhingu chü vor di kephouma valieketa la puo thuo puo pie va puo chü rüsuo chüwate. Mu themia bu va puo sie phre di süsie ketsokecü vortuo waketa tuoi Khrista rei themia kekra kephouma pfülietuo di va puo chü puo phou khashüwate. Mu puo vorketuo va kenieu we kephouma dze la monyü puo merü kelho di pfhe kebako kelalieketuo la vor tsü zotuo. Kecha chülietuo. Haleluya. Kekhrie n chükepfü kemesatho hieko Puo, n pezie mu n za tshe we, n za bu zapuzayie chüliecie, thetse therhu pete n vie we. A Puo, no tsiedo hieko khrie hieko ngumezhie di kevi keshürho pie hieko tsü di, themia kekra ze vor di hieko bu, no hieko kekhrieko, no krus geinu hieko la chütsikeshüko rükra kesa di n rüsuotuo hieko ze vorkeshü la n pezie. No hieko ngumezhie di, puotei bavüdo hau nu, hieko ze ba di hieko khruoshü, hieko rüchüshü mu, hieko chü pekuoshücie, A Puo. Niepuu, n kekhrie kidepuorei za mu ha, letsi letsolieya n tsü, Niepuu. No, A Puo, hieko khriethor di n nuou Jisu Khrista ketsepie kijü hanu süshü di, puo bu themia chü themia ze lhou, hieko mezhie peteko rei shi. Niepuu sidi puo bu nu krus geinu hieko la siakeshü. Hieko tsiedo Niepuu, Jisu mezhieko rükra di n thezie kekralie kenjü tha we. N kevüpfüko la nu hieko kechükenyüko chü keshürhoshüte. N pelekelieko la we sü pete ketho tsi zo Niepuu. Mia n kengakeshüko, Niepuu, mia n rüsekeshüko, mia n pesekeshüko pete, süko la nu hieko bu nu thie n nuothonuo chü di, mhodzü nu thepfu di vorliekevi, no hieko cha khrüpie hieko tsüshüwate A Puo. Jisu, n pezie le, n za tshe le, hieko n kekhrieko rükra tsi rükra tsolie kenjü le. Hieko bu tsiedo, no kidepuo hieko la kemezhie mu krus geinu Niepuu, pephi pedu mhie bu n gushü, gujal pie n phi n dzie vüshü, rüngu khapie n tieko zeshü Niepuu si zo monyü, zo hu tsü re chüpie n tsü gei süshü, n sie pekrupie hieko kephoumako pete tsü kemesa tsipie hieko tsüshüwate. Sidi hieko bu nu tsie we n pelekelie la, n za kiekelie la hieko bu thie n nuothonuo chü di, hieko bu hieko nei si zo monyü, hieko siedze, hieko kemerü n geinu ngu tsilieketa la n pezie we A Puo, n za bu zayie chüliecie. Puotei bavüdo hau nu Niepuu thie n rüsuo keba peteko bu, Niepuu, hieko bu hieko ketso kesashücie. Hieko kephouma chütuo luokecü nu Niepuu no Jisu Khrista bu nu hieko la, hieko kephoumako la siashü. Sidi no hieko kejoko pete vapie hieko tsüshü. Hieko bu nu rei Niepuu thie, huoniehuo kejo va pie huoniehuo tsücie. Hieko bu huoniehuo dze vi le di lhoushücie Niepuu. Hieko mo we n penuo tuoya le. Derei huo ki puo hieko melou n ze kepecie phi tuotaya le Niepuu. No süko la rei hieko kejo va pie hieko tsücie. A Puo, hieko cietho Jisu Khrista hieko la chütsikeshüko rükra di, hieko n thezie kekralie kenjüta zo le. N dieliekevi hauha Niepuu thie hieko we silie di Niepuu, chümhie di hieko bu n rüsuo mu hieko keze di n zapu chü baya. Derei themia kekra cierei n dieliekevi hau silie mo. Morei Niepuu mia kro puo we n dieliekevi hau silie rei, Niepuu cierei, o Niepuu, n pfhülie si mo, u kelhou khapie n tsüshülie si mo di, uthuo kijü nu meriko, kijü nu neinyüko bu u kechu chüketuo themia kekra rei hieko donu ba zo le. A Puo hieko süko rei va rükraya le. Hieko bu nu Niepuu thie, no hieko la siakeshü hako ha rükra di, n kekhrie rükra pesüshücie, mia puopuo kecü kelhou pie n kekhrie dzie nu n peleshüte we Niepuu. No hieko khrie di hieko se vor di hieko bu, hieko rüsuo mhako rei, mhathoko rei sedelieketako la rei n pezie. No japie kehou keseu hie pastor kevi rei tsüshücie. Puo kelhou la rei n pezie we Niepuu. Sizomonyü Niepuu thie n nuonie ketho kerhei die phrükeshü nie la rei n pezie. N die puo ma kere tsüko ha, tsüko bu Niepuu hieko rüchüshü, hieko chathashü di hieko bu thie Niepuu thiedzü we thezie se kephouma rüsuo chüya. Derei cie we hieko pelekelie geinu hieko bu nuonuo nuotho chü mu Niepuu thie we hieko mha kekrei puorei sa morei n pelelie liro hieko siedze hieko kemerü nyiketa, n ketho kerhei die nunu hieko rüchükeshüko la rei n pezie thor we. Niepuu no ciedo hieko nuonuoko tsali nu n zapu chüshütuo, u dodzü pfü vor keba peteko la rei n pezie. No japie hie siezeu medongulie rei tsücie, puorei n zapu chütuo, no puo chü pekuoshücie. Japie Niepuu tsali krütau shierei, baza kese pfü rei tsüshü, chalie chü keba peteko rei tsüshücie. Hieko bu Niepuu keze di, hieko rhei keba Kepenuopfü puo lie chü bakecü, hieko bu sü rükra di, hieko nou ketho se di n lie chüshüliekevi, no kekuo pie mia puopuo kecü tsüshücie. Hie Reverend Doctor Rukuvilie kelhou rei pie n peleshüya we Niepuu, puo kelhou la n pezie. Tuo ciedo n die se vor hieko rüchüshüketuo, Niepuu no n thuo Kemesa Ruopfü bu puo chü pekuoshü, mu puo die pete bu nu thie kerünyüko rei khruohishü mu nyü kesashücie. Sidi hieko bu ciedo keze di Kemesa Ruopfü bu hieko khruoshü di, ketho mu Ruopfü nunu n rüsuo di, hieko khakesa pie n tsü di hieko kepele kelhou nu rei n penuoko sa di lhoushü mu, Niepuu n theja kesa ngu phrecie di, hie mha pete pie n kekhrie dzie nu n peleshü di keze kenu rei, Jisu hie rhakelieu za nu puo ki kekhro mu theja mezhie meloshüya we. Amen. Zhapu tei se keshüko pezie. Tsie ketse nunu Niepuu zhapu chüshüketuo kerieu, Doctor Medongulie Tsikha bu Mili pfhe kelishütuo, puo keli kewa sie khriesarü kemedzüko bu khuer keli pie Niepuu zhapu chü lashütuo, kesieso di puotei selie rei vi. U ngo zo tsü theva mü kezieu. Khise niethu keziviu. Rei mha pete ki u ngo zo tsü u sü Jihova themia nuo kekhrie. Mha u ngo pete ki rei u ngo zo tsü kekhrie, Jisu themia sü chüsie. Kerhei cha khrü themia tsü, Niepuu themia kekhrie, haki kekhrie kezha jü. Jihova themia nuo khrie thor zo di, puo nuo pfuliu Jisu khashü. Pelekelie khie kechachie rheilietuo, pele moro keka ngutuo. Mha u ngo pete ki rei u ngo zo tsü kekhrie, Jisu themia sü chüsie. Kerhei cha khrü themia tsü, Niepuu themia kekhrie, haki kekhrie kezha jü, haki kekhrie kezha jü. Ketse nunu, uko ze Niepuu penuoko vorkeshü la kelikeshüko pete pezie. Tsie diekepu teiu nu kerliete, Reverend Doctor Rükuovilie Sochü bu Niepuu die se di kezashütuo. A Kepenuopfü, a Kepenuopfü, no kiüdi a khawata ga? Mathi thuthe 27, khusokhu 46. Jisu Khrista mezhie. Kijü nu supuonie Khrista mezhie rükra tsi tsolie vituo ga? Chülie re nhie mu, themia sü le tsi le tsolie lho nhie mu. Jisu Khrista mezhie rükratuo liro, themia puorei puo kelhou nu, puo thuo puo geinu, puo mezhie Khrista se, puo la kemezhiekeshüko rükra tsi rükralietuo liro, ketijü ta zo ti nhie mu. Kemesa Ruopfüu themia khruohishü di themia bu Khrista mezhie le pesü rükralie motuo liro, themia sü chülie ho zo, puo kere nyi zo. Paul-e pushükecü Filippiko thuthe 4 khusokhu 10 mu 11 nu, a Khrista rheilakeshie mu puo seu nu puo ze di kekrotho tuokecü silie nyü mengu di hutuoya, idi puoe se keza. Korinthmiako kerieu thuthe 2 khusokhu 2 nu, Paul-e pushükecü Korinthmiako ki, a nieko ze keba teiki, mha kekrei puorei si pesülieketuo le pfhütuokecü a mengu tuo mo. Derei Khrista se, puo mezhie mu puo rheilakeshieu si pesülie nyü pfhü mengu di lhoutuoyakezha zo, di puoe se pu. Mia puo Khrista mezhie rükra tsi rükra tsolie kenjü ketho we. Khrista mezhie thedze these puo tuoi phrüshü di sitsi si tsolieketuo. Movie puo kemhie di mehoshü di rükralieketuo. Morei mha kekrei puo tuoi sitsi si tsolieketuo chülie kenjü zo. Khrista mezhie si pesü, puo passion sü rükralietuo liro, puo ze kepero bakecü sü geinu zo. Khrista mezhie puo passion. Hau Latinmia die kecü pu, mu hau we süke sehiekelie, morei puo kemezhiekeshü ikecü die puo si. Uko Khrista mezhie kerükra zhadudo voketau duba sie zha puo nhie sede di uko cuo va ha do hau nu Khristau la kemezhiekeshü süko sü le rükra di u tei pevo vorzhie. Pete rei Khrista u ngumezhiekeshü, u la kemezhie di, u phusu chü di siakeshü, le pesü rükra di, ba huo shierei cuo va zhadudo hau pevo vorzhie di, thie ha vor kese ba nhie. Khrista se puo mezhie hau putuo liro, puo Gethsemane nu puou ki kecha chü di, a puou chülie vituo liro, tehie hau chüpie a therüwacie. Derei a medo mo, n medo kemhie chüliecie, idi puo Gethsemane nu puo kecha chükecü nhie nu vo di puo se ketso. Jisue puo Gethsemane nu kecha chükecü a nou kemezhie pie siatatuo bate, nieko haki ba di a ze pfhe baliecie. Puo Gethsemane nu vokecü teiki puo siedzeko ze puo sie pie vo. Puo nou kemezhie pie siatatuo bate, puo mezhie rükrashü liro, supuonie letsi letsolie vita. Puo siedzeko zo shierei letsolie mote. Puo siedzeko zo shierei, puo puo nou kemezhie pie siatatuo bakecü teiki, ze zhüketa. Puo la phiu ru, uko ze pie tsolie lho zhükecü, uko ngu lalieliekecü, kethodie nu uko dze phrülieya. Kepelemiako, uko va kicu kide puo, Khrista uko la kemezhiekeshü hakoha le pesu rükra di, u kelhou chü kesa pie Ukepenuopfü tsü mu puo rüsuo baya si. Khristamia chükecü uko kijü kinhie puonie Khrista mezhie rükrashütuo, u khapie Kalvari phi nu shü. U tei u zha khapie Ukepenuopfü tsü. U tei u zha u teisoko khapie Khrista mezhie rükrashütuo kecü kelhou sünu khashülieya si. Khrista mezhie leshü liro, puo u kephouma rhalieketuo la nu kijü nu vorkecü kethodie nu uko ki pu. Hau puo mezhie hau ketho zo. Puo pfü mu piekeshü hau mia kro puoe süki sütha di ngu. Puo mia puo pechü penyükeshüko, puo kengakeshüko, themia history nu süko ngukecü witness tuo. Puo Kalvari geinu pephi pedu uko la siakecü themia sü zhapumia ba. Khrista mezhie thedze puo mo, mythology puo mo. Hau we ketho, Ukepenuopfü puo nuou Jisu Khrista bu nu themia kephouma rhalieketuo la vorkecü, themia sü chü di Kalvari geinu siakecü hau ketho. Hau we Khrista puoe Ukepenuopfü kecü la nu, mu themia chü di lhoukecü la, puoe kemezhiekecü do chükecü, morei puoe kemezhiekecü metava di, puoe Kalvari gei sie mo, puoe kemezhie ketho chü di uko la siashü. Puo uko kephouma la kemezhie, uko kephouma la nu puo zie reshü. Puo kemezhieshü ketho we, puo siashü ketho we, mu puo rheila siata ketho we. Uko movie puo, The Passion of Christ, Mel Gibson puo hau chükeshü uko kepu mu mehoya. Hau nu movie-u nu mehoshü liro, hau nu actorsko, themiako mehoshü liro, ukoe kemezhie bakecü, metava bakecü zo. Kemezhie bakecü sü rhiu thapie themia kie bakecü zo. Uko Khrista mezhieu nu phi mo. Kemezhie bakecü rhiu, thezie kru bakecüko mha khapie kenheshü di thezie kemhiekecü, kru kerüzhükecü rhiu zo. Derei Khristae puo geinu thezie kru par ketho. Puoe mia puocie puo vüshü ketho. Puoe mia gujal pie puo dzie ziakeshü ketho. Zohu tsüre pie puo tsü gei ne khrükhrü pie thezie kru zu zhü kerkecü ketho. Movie-u nue haite shie kecü dze puo pie pekieshü. Derei movie-u chükecüko interview chükecü, Jim Caviezel puo dze pukecü puoe chü mo nu zo shierei, ruopfü kelhou nu zo shierei, puoe thekrü chü, puoe ayata zo kecü puo dze pu. Puoe rüzakelie dze rei pu, movie hau chü bakecü teiki puo kechükenyü rei chüketa dze pu. Ruopfü kelhou nu puo Ruopfüu Ukepenuopfü ze kerüchükecü dzeko pu. Puo movie hau chü di puo Khrista cross-u pie tuokecü teiki, puo bu rülaketa dze pu. Puo phie vi motakecü, puo pneumonia takecü dze pu. Teimelakeshü puo vawakecü pu. Puoe mia puo vükecü, Jisu vükecü rhiu thapie kie bakecü teiki puo chieko dze pie bakecü. Puo vü bakecü süu bu le, puo chüu vü bie rhawa lhokecü la, puo dze pie bakecü. Kekrükelie puo nu va puo le di puo hu priewa si. Mu va puo le puo huikeshü sü inch 14 sü cütakecü dze pu. Mu puo hau chü bakecü teiki puo va kenie, puo heart, puo melou rhiekecü. Mu pukecü kekreilamonyü puo melou rhietakecü puo thepieu mesi setakecü la nu, puo role-u puo chü thakecü sü a Khrista pie hau pfülie vi me? A Khrista mezhie hau silie vi me? Khrista a la kemezhiekeshü hau nu a thalie vi me kecü puo pie mesi. Hade puo kemezhie thakecü a Khrista mezhie keduoyo rübei ngukecü zo kecü. Puo gupie thakecü ki puoe cycle ba mhiekecü puo khapie ba di, puo bu sü gei ba di, gupie thakecü meta vakecü puo chü si. Derei süzorei puo thalie kenjü keta. Mu puoe a Khrista mezhie keduoyo rei kethukeshü rei metha mo zo. Khrista a la kemezhiekeshü kiderei kemezhieshü si ha kecü puo interview nu puo dze pu. Hako mehoshü liro Khrista uko la kemezhiekeshü, uko la zie rekeshü, uko siyakezha, kepuyakezha, themia ruopfü nu Kemesa Ruopfü uko khruohishü di uko bu leliekevi, siliekevi zo mo liro, themia siyakezha hau puotie ngu kerükhrükecü, kethukeshü si nguyakecü zo. Judamia donu zho nu, Pulakeshü 25:3 nu, Judamia zho nue mia pechü penyükecü, mia vükecü, Khrista vükecüu kemhie di vükecü, thezho nue va 40 mho u vüya mo si. Mu Khristae puo vü puo pechükecü hako pete, Romanmia chüpahiko bu sü chü. Mu Romanmia chüpahiko hau chükecü ukoe uko kekuo uko zho rethor, uko zho suothorkecü. Mu uko mia vükecü, kelhie di mia vüyakecü la nu, mia pechüyakecü la nu, uko mia pechü penyü mia vükecü hau rethor si. Mu Khrista pechü penyükecü hau mehoshü liro, puo vükecü, puo pechü penyükecü hako, Judamia zho nu chüyakecüu ki resekuokecü, resekuokecü. Puo pechü penyü, puo vükecü hakoe siro khapie, nhicunuomia vüshü liro puo rie baya. Puo rie puo khapie Jisu gei chüshüketuo mo di puo chüvü rhashüketuo, tesü rhashüketuo, zohu, thezhü se chükecü kerotie nu khie di, pie vüshü di tesüshü liro, puo chü tesü rhashüketuo. Kelhie di pie vüyakecü la nu, pethakecüu mo di, siezha khakeshüu mo di, kelhie di pie vüyakecü la, Jisu pechü penyükecü, puo vükecü hau rethor zokecü history-e sü pu. Isaia siedzekeshüu pukeshü, Jisu puo kevüpfüko la nu, uko sorholiete, idi pushü. Mia puo pechü penyükeshü, puo kemezhiekeshüko la nu, thie uko sorholietakecü pushü. Romanmia, mia gukecü, uko guzau, inchi 5 mu 7 khapie, u dzie zhüzhieya si. Mu Jisu hakemhie di puo u la Calvary geinu sie. Uko ketsokeshü puo lelashükhe, themia supuonie Jisu mezhie puo passion puoe geni. letsi letsolie vi ga? Psychology nu, counseling nu, die puo seyakezhü empathy. Mia khruohi, mia chü kethepfukecü nu, mia rhiu silie di, mia thau nu balie di, mia ze kerüchü kepero liro, sü mia khruohi pevilieyakecü la nu, counseling nu vo liro empathy hau meyie se. Thie uko Khrista passion nu puo mezhieu silieketuo la nu, thie uko puo pheku nu, puo pfükeshü sü nu pfülie vi me, lethalie vi me? Uko sü nu tha di puo uko la kemezhiekeshü sü rükralie vi me? Themia puo tha chünyi, puo kekhriemia mezhie rei rükratsi rükra tsolieya mo. Puo siezedzürie zo shierei, huoniehuo mezhie tsi, mezhie rükratsi tsolieya mo. Job puo zeko puo kemezhie keba teiki, tsetsa, thekrü chü, keka shierei ka di, hiesie hierumia puo tha nu bakecü teiki vor puo ze kesekecü, puo pie chü perükeshüu monyü uko puo ze kerüchü, puo mezhie kezha, tupfütuo di puo ki vorkecü nu uko, puo mezhieko kezha tupfü monyü puo mezhie chü pekra kuoshüketa, puo nou chü kemezhie kuoshüketa, puo pie chü kemesi kuoshüketa, themia haikecü zo, themia huoniehuo mezhie sitsi si tsolieya mo. Di si liro kikemhie di Khrista mezhie rükratsi rükra tsolie vituo si. Jisu puo siedzeko ze kerükra ca tsükecü, puo uko ze sü thelau chüwakecü sie puo a la vor kemochie nieko a rükra tuolieketuo la hau tsüshücie idi puo uko ki pushü. Mu süsie puo Gethsemane nu kecha chü vokecü, nyü phrüpie kezakeshü kemhie, Apuo, chülie vituo liro, tehie hau chüpie a therüwacie. Jisue puo hau kidipuo resikecü, mesisikecü, puo sü si ngu ba. Puoe sietsenu ketuo, thie rei mu kechachie tuoketuo, kijüu chükeshü ki puo ba. Adam mu Iv unie chükeshü ki puo ba. Adam mu Iv unie kephouma nu leta di Ukepenuopfü nei kemo chüwa di themia mu Ukepenuopfü kepecie patakecü teiki puo ba, puo si ba. Kephoumae kidipuo resikecü puoe si ba. Kephouma pieu kidipuo resikecü puoe si ba. Hau nu sieketuo teiki puo süla Apuo chülie vituo liro, tehie hau chüpie a therüwacie mu. Derei a medou mo, n medou chüliecie kecü puoe se di puo Puo ki kecha chü. Puo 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 zie kereilieketa, puo kecha hau puo Puo kela moketa, puo ketsekeshü puo bu uko kephouma pfülietuo di vorkecü la nu, chülie vituo liro chüpie a therüwacie keshü teiki chülie suote. No pfü mu pieshü morosuote. Mu süla nu n ketseshüte ru idi puo Puo sünu puo kecha kela moketa uko ngulie. Luk leshü nu, Jisue puo pie mesi thorketa puo kecha chü bakecü teiki rükhrukeshü thezie puo jürketa. Luk we puo se daru kesimia puo kecü, mha kesimia puo kecü puya. Mu Luk we puo dze pukeshü Jisu rükhrukeshü. Puo kecha chü di, chü se chü di kecha chü di, Apuo chülie vituo liro hau chüpie a therüwacie kecü, kecha chükecü. Thepieu mesi thorketa la nu, puoe rükhrukeshü, puo geinu rükhru kru, puo kekirko thezie rükhru parketa. Mu hau themia kelhou nu haiteya si. Mia puoe puo nou kemezhie, puo nou rethor, puo nou tsopfhüthor, puo nou tse tsa vota liro, puo kemerü dzütsi tuo vota liro, haikecü themia gei parteyakecü history nu medically proven. Themia kelhou nu haikecü parteya si. Mu Jisu zo shierei a pie mesi phite, a nou kemezhie pie siatatuo bate kecü puoe se di keza zo. Mu Gethsemane nu kechau sie, Mathi thuthe 26 khusokhu 47 nu sede di, Jisue mia bu Judas mia ze vor di mia bu puo tekelie uko ngulieya. 57 nu mehoshü liro, mechü kehou nu Jisu ketsokecü thedzeko ngulieya. Kaiafae puo Jisu ketsokecü phichü kezhau, mu thezho nu kepethamiako Jisu ketso. Ukoe puo kejo pfhülietuo kecü doni chü, derei uko puo kejo ngulie mo. Mu uko puo pejolieketuo, kesia pie puo pejoketuo ngulie mo ketha teiki, mia kenie sier di puo se, puo a Ukepenuopfü rüsuokiu birhuowa di zha se nu chülalie vi, isi we kecü die hau pie puo pejo. Mu ukoe pushükecü, puoe puothuo puo se Ukepenuopfü di puo dze pu. Jerusalem nu rüsuokiu birhuowa di zha se nu chüshütuo kecü, ketijü mia sekecü se pu idi puo pejo. Phichü kezhau puo ki ketsokecü, no kemekrie tha zotuo me, mia hai di n pejo, no kedipuo putuo ga di puoe puo ketso. Mu phichü kezhau puo ki ketso di, a cie rei, a cie rhei tuoyakezha Ukepenuopfü za nu n bu rüse di putuo. No Khristau Ukepenuopfü Nuou zo me? Sitse Jisu sie puo ki, no pushüwata zo. No pushüwata zo. Phichü kezhau Ukepenuopfü za nunu rüse di puo bu putuo kecü puo ketsokeshü teiki puo puo die kelakeshü, no pushüwata zo. Sitse phichü kezhau puo pfhenei cierha di, puo Ukepenuopfü ketha die pute, kiüdi uko puo zhapu kekrei pfhüsata. Puo pejo pie, puo bu siataketuo, puo guwaketuo, se di puo petsu, mu se di puo pejo. Mu uko haidi puo telie di puo ketso, puo pejo kewa sie, uko mhicie pie puo tshe, uko puo rüse, puo mho mhicie. Puo vü, puo pechü penyü, doni chü di puo bie kethese pie. Mia puo bie kethese pie ha ketso chüwalie vi me kecü se di puo bie kethese, puo pese. Puo vüshü di siedzekesi die pushücie, supuo n vüshü ga, no chieshücie, uko puo bie kethekrie. Haiwa kecüu sie uko puo ze Pilat mhodzü nu vokecü, uko khusokhu 46 nu ngulieya. Uko puo pejowa, puo pesewa, puo cie puo vüwa, haikecü sie uko puo ze governor ki vo. Mu uko puo ze vokecü, Pilat puo ketsokecü, no Judako kediu me, no Khristau me, idi puo ketso. Puoe pushükecü u, no pukebau si zo. Mu hateiki uko kelhouzho nu, governor we puo uko ciekevo nieu pemvü di, kediemia puo phrishüliekevi puo kekuo baya si. Süla puoe puo teze vokecü mechüu ki ketso di, a bu nu Khristau tuo mo Barabas khapie nieko tsütuo ga kecü puo uko ketso. Mechüue sie di sie Barabas khapie hieko tsüwaliecie. Themia hau ketijü kepethamia. Puo mia sekeci, mia kevü kebu tuoyakezhamia. Puo puothuo puo se Ukepenuopfü nuou kecü. Puothuo puo Jerusalem nu rüsuokiu birhuowa di zha se nu chüwatuo kecü. Ketijü kepetha die pie mia sekecü, mia kevükecü. Mha kebukecü themia hau dukhriwaliecie Barabas. Mia dukhri themia kesuo khapie uko tsüwa nu di uko Pilat ki chatakecü ketho die nu uko phrü vo ro ngu salietuo. Uko yalie mo di, Jisu dukhriwa nukecü, puo guwa nukecü, mu Barabas pie uko tsüwalie nukecü, ukoe cha. Pilat we puo Jisu kejo ngulie mokecü puoe uko ki pu. Mu Pilat we puo Jisu tepie hako dzie nu chüshütuo kecü, puo kerei se sakuokecü kekreilamonyü puo kimia, puo ki dilie ketsekeshü, a thie khinhie ze mhi chü cüru, A mho nu themia hau pema di kemezhie sewate, mu no hau gei mhapuorei chü hiecie. Hau mesa tsi. No kekrü kediwatuo ho kecü, dieliekeyiekeshü sie Pilat-e puo nou kehoukeruo chü di puo mha chüshüketuo michie sakuo baketa tei nu, themia mechüu we puo bu nu Jisu dukhriwa nu kecü, thezho-u khashüwalie nu kecü, mu Barabas khapie themiako tsüwacie, puo phrishüwacie kecü, themiakoe sü chata. Mu Pilat-e uko ki pukecü, nieko thuo thepiu pfüliecie. A themia hau kejoe ngulie mo di puoe puo dzie metiwa. Mu themiako uko Pilat ki pukecü, puo zieu bu hie gei mu hie nuonuoko gei rei pfürtacie, sita. Di uko Jisu guwa nu kecü, mu Barabas khashüwa nu kecü, uko chata. Mu süla nu puoe puo khapie, Jisu khapie mechüu tsüwa. Chüpahiko Jisu guwaketuo la uko puo ze pata. Mu uko puo ze pakecü teiki uko puo ze mechü kiu nu lelie. Uko puo pfhenei rhuowa. Sidi uko pfhe merie mege zhü chüpie puo bu dzielie. Mu hau we Romanmia chüpahimia seyakecü pfhenei puo si. Uko zohu tsüre kechielie di pie puo tsü gei puo tsüre chüshü. Uko puo the kedimia seyakecü the puo pie puo dzie puo zatsa chüshü. Di uko Judako kediu di uko cü puo mhodzü nu puo rüsuo di puo kre di puo bie kethekrekecü. Mu uko puo mho mhiciekecü, mhicie pie puo tshe, phicha pie puo cie. Puo vü, puo pechü penyü, kediu la di puo the se pie puo tsü kepfhükecü. Uko puo pese, puo cie puo vü di, uko chüpahiko puo gu kewa mhodzü, Rommia chüpahiko puo gei hakemhiekecü chü. Mu haidi puo pechü penyü puo cie puo vü kewa sie uko puo ze Golgotha kijüthu micütsuru thechü idi kiyakezha sü nu vo. Uko puo guwaketuo la, tsie puo ze vote. Puo bu puo krus sü pie di, uko puo ze vo. Mu puo puo krus sü pie di vo thechü tsokelie sie, uko gujal pie puo dzie nu ziekecü. N pukeshü kemhie di inchi 5 mu 7 puo kecha shikecü khapie zieya si. Kero khapie u bu ki pha di u bu sünu khepfü bakecü, u phi nu ziekecü. Mu hakemhie di uko zohu tsüre pie puo tsü gei chüshü. Nekeshü thezie krukirkecü. Mu uko puo tsü gei Khrista Judako kediu idi thupie puo tsü gei chü si. Puo kemezhiekelie krus gei puo pephi pedu puo gupie thakecü teiki, puo terhüketa teiki uko zu mu kepfü kerilie di khapie puo diekecü, puoe krie moketa uko ketholeshü nu phrülieya. Puo kiüdi krie mota ga? Kekreilamonyü hau liro painkiller kemhiekecü u bu meze batakecü kemhie, melo bataketuo u kechüpfüko, sikecü puo la nu khapie u dieya si. Derei Jisue a chütuo vorkecü hau, kemezhie rei a pfütsi zotuo. Mhapuorei khapie hau bie kemelowalie kenjü. A pfütuo di vorte, mu a hau pfütuokecü puo Kalvari gei uko phusu chü di siakeshü puo chütsi chütsokeshü. Chiliko 46:21 nu, uko therie pie a bu tsü, mu a terhülie ru kekhro dzü pie a die. Jisu gei chü vorketuo siedze die. Uko haidi puo guwa mu Khrista puo Kalvari gei uko la siakeshü. Themia puo pfüthe pakecüko, uko puo krenyü, puo mesü, uko di Judako kediu Khristau idi uko puo mesü puo kre. Puo thuo puo kelalie mote ha, idi puo mesü puo kre. Jerusalem nu rüsuokiu, zha se nu birhuowa di chü lashütuo kecü puo chülie mote ha, idi puo kre. Haitha di, Mathi 27 khusokhu 45 nu, siro sünhie sü khinhieluo keba 12 nunu vo thehe sie keba se ketso kijü pete zibuita. Siro bavüdo seu mese ki Jisu siekhui di, A Kepenuopfü, a Kepenuopfü, no kiüdi a khawata ga? Idi puoe Puou ki diethalau pukeshü, no kiüdi a khawata ga? Mu Jisue puo Puou ki siekhui di, A n dzie nu a ruopfü khashüwate. A n dzie nu a ruopfü khashüwate. Tsite, vite, it is finished. Idi puo puo tsü tsünge cü di siaketa dze pu. Mu puo siaketa sie Jerusalem nu rüsuokiu, pfhe kemerie keshü lhapie bayakezha sü puo tsüle geinu rürhacü puo thotsü ketsotakecü. Tsie we cha kese shüwate. Ukepenuopfü ki volie vite. Kephoumau pieu süwate. Pfü mu piewate. Thezie kenge pie chüyakezha, thudo zie khapie chüyakezha, temü khunuo zie se chüyakezha sü Khrista Messiah-u zieu pekrupie chüwate. Lelie vite, cha khrüshüwate, themia kehoupuorei pelekelie khe, tuo lerlie vite kecü zasi kemeyietho puo. Kiakisü vorketa, kecieko prokraketa, mekhruko tsashü di, kepelemiako sie di tuo paketa. Ketho die nu, hako thupie zhükecüko ngulie. Mu hakemhie di thie Jisu seu geinu Jerusalem nu rüsuokiu pfhelhapie kezhau rürha puo tsüle nu puo thotsü ketso, kieketa metso nunu, cha khrü cha kese pie uko tsükeshü, kepelemiako thie a mu no lerkecü cha kekrei nunu mo. Sü rürhakeshü, sü geinu lerkelie zo. Puotsi nu lerkecü kelhou puorei ba mo kepele kelhou nu. Pfheu, thiedzü pie themia kemesatho shierei kemesatho thechü yapie bayakezha sü rürhakeshü nu lekelie cha kekrei ba mo. Jisu Khrista Calvary geinu sia di puo zie pekrukeshü, uko kephouma nunu uko khrükemesalietuo di khakeshü, thezie hau mesa tsikecü, vitsikecü, Khrista zieu we. Thiedzüe Khrista rüsuo rütho hau chükeshü mhodzü, thudo keviko Ketholeshü kephrü nu phrüshüte. Kemesa süko sü zie pekrupie, rütho rüsuo chü nanyü chü di themia kephouma khrükemesaketuo la khashüyakezhau. Jisu Khrista tekuonuou zie uko khrükemesaliete. Jisu Khrista zieu geinu uko mesaliete. Thiedzü ciemelie chüpie khashüyakezhau thie Khrista geinu va puo chü, chütsipie uko tsüwate, uko bu mesaliekevi chüshüte. Jisu se mu puo Calvary geinu sia di puo zie pekrukeshü hau kijü pete la, thie la rei, vorketuo kelhoumiako la rei, miapuorei kephouma zha thorta di, a kephouma re thortalie, kerütse kerüratelie, ngukemezhie ngulie kenjütelie, ikecü Khrista mhodzü nu ba mo. Puoe pete themia kehoupuorei, a Niepuu a n ki vorzhie. Jisu Khrista zie nunu a khrükemesaliecie, a kekrü kedi tuotelie. A kephouma kelhou nunu a khrükemesaliecie, themia kehoupuorei puo ki kevor khe chükemesalie vikecü. Jisu zie puo puo zo shierei, puoca jü di puo kier mokecü, kephouma khrükemesalieketuo la nu kierkecü. Jisu geinu ngukemezhie nguliete. Kephoumae Ukepenuopfü mu themia chükhowate. Adam Ukepenuopfü die ze nu balie moketa geinu, Ukepenuopfü Adam mu Iv unie huowakecü tezieu nu uko thedze sü ngulieya. Mu süze Ukepenuopfü themia kelalieketuo la puo themia kelhou dze nu mhachütuotakecü. Mu Ukepenuopfü themia chü kesa la pie themia kelhou kesa kevi puo chüshükecü. Adam yieu mote Khrista pelekelie khe, Jisu Khrista yiemiatakecü. Derei Jisu Khrista zieu bu khrükemesalie mo liro, kepelemia idi kie tuo zo shierei Adam yieu nunu pejo se tuo zo. Derei Khrista zieu bu khrükemesalieta liro, Jisu Khrista yiemia, Jisu Khrista zieu geinu chükemesalieketa mu süu se kelhou kesau idi Ketholeshü pushü. Jisu seu we Ukepenuopfü mharhüu chütsipie, themia ze la puo ki vorketuo sü chükeshü. Uko pete si ba, kephoumae mhathou rübei mo di, kephoumae themia nu vi moketa la, kemehou chupfüketa la, kesuo bu kekha se tuotakecü la, mu süu we Adam yieu geinu vorkecü. Derei Khrista zieu we sü chü kesa chü pevi la pie, Ukepenuopfü geinu, süko mhokuoliekevi, Ukepenuopfü geinu, puo nuo Jisu Khrista geinu chüpie, uko tsüshüwate. Mu uko bu Ukepenuopfü ki voliekevi, Jerusalem rüsuokiu nu, pfhelhapie kezhau rhakeshü, Jisu siakeshü teiki, uko bu tuo leliekevi chüshütakecü. Ukepenuopfü puo nuopfüliu Jisu Khrista ketsepie kijü nu chüshü. Themia kehoupuorei puo pelekelieu kechachie kerhei ngulietuo kecü puoe uko ki pu. Puoe kijüu kephouma pfülietuo di vorkecü. Puoe kephoumau kide nyü pukeshü tuoi resi kecü sikecü. Kekreilamonyü kepushie pu rei puoe sietse nu ketuo. Ukepenuopfü puo rhei nunu themia chükeshü puo sü si ngu puo rei sünu ba. Adam mu Iv unie krüta di kephouma la unie pejowakecü teiki puo süko kere si ngu. Kephouma nunu themia rhalieketuo kikemhie morosuo sikecü puo si ngu. Mu puoe süla nu, kiderei kephoumau kijü kephoumau pfüshüketuo retuo sikecü puo sikecü la. Puoe, a Puou chülie vituo liro, idi puo ki kecha chü. Derei tuo sü morosuotakecü la puo Kalvari gei sie. Puo siekecü siaketa mhodzü puo diethalau, puo ze kerüchükecü. A Kepenuopfü, a Kepenuopfü, no kidi a khawata ga? Kekra die nu, Why have you forsaken me? Puo krü puo nuo kemeliewakecü tei puo. Forsaken me. Mu süu we, Ukepenuopfü, kephoumau Jisu gei keba sü, kephouma si mokecüu bu kephouma sikecü rei vo di sü meho salie kenjüketa. Thalie kenjüketa, puou we rüreiketa, puo zie kereilieketa, Jisue, A Kepenuopfü, a Kepenuopfü, no kiüdi a khawata, no kiüdi a khrawata? Kekra hau we puo dzüku puo dzüzi loneliness kekra mo. Hau we separation. Ukepenuopfü kephouma la themia, Ukepenuopfü ki volie kenjüketa, thekhe puo baketa, separation sü, Jisue sü pfükeshü. Puoe sü feel chükeshü. Jisue puo chü puo mo kemezhiekeshü sü ki rei separation hau puo la puo mezhie kethoukecü. Rethor zokecü. Jisue teigei themia sietse nu tuo. Mu puoe kephoumau pfüshü di puo Puou puo zie kevielieketa teiki puoe no kiüdi a khawata mu. Puo mezhieu we. Rommia chüpa hieko puo vükeshü süko rei puo mezhie ketho we. Derei sü ki rekuo. Themia sitsi si tsolie kenjükecü, puo sikecü sü. Thekheu. Ukepenuopfü kemesa chü mu kephouma la nu kesa phirlie kenjütakecü puo sü feel chükecü. Kephoumau rethorkecü puo sü feel chükecü. Jisu mezhie puo agony we chü mo rübei mo we, di ruopfüu nu. Puou puo zie kereilieketa teiki puo la kerethou, kerethou sü separation nu. Ukepenuopfü reite. Puo zie kereite. Kijüu kephoumau Jisu gei chükeshü teiki, Ukepenuopfü kemesa chü nu, sü meho salie kenjükecü reiketa. Ukepenuopfü kephoumau ze di balie kenjükecü. Puo nuou Jisu Khrista, kijüu kephoumau pie puo kenhe tsikelie teiki, puo rüreiketa Jisue, a Kepenuopfü, no kiüdi a khawata mu kecü. Separation hau we rethor zokecü, Jisue süla nu puo siekhui di kraketa. Mu hau kepeciekecü thekhe hau, separation hau. David kelhou nu mehoshü liro Chüliko khu 51:11 nu, a Niepuu no n mhodzü nunu a khawa hiecie. No a chüwa hiecie. Puoe kra mehumezhie di Ukepenuopfü ki a ngumezhiecie, a kephouma nunu a khrü kemesashücie. Kekreilamonyü a kedimia chü ba zo shierei Ukepenuopfü Ruopfü, Ukepenuopfü ze keperokecü sü a gei ba mo liro, a kelhoue hisie hiruo kelhou zo kecü. David we puo Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie hau metha pevi sekecü la separation hau thekheu kephouma la nu, puo kephoumau la thekheu puo donu lerkeshü teiki puo thekhe kesuo hau ngukeshü ki, puo dzüku, puo dzüzikecü, Ukepenuopfü ki krakecü. Jisu zo shierei puo Calvary gei puo thekhe hau feel chükeshü teiki, a Kepenuopfü no kiüdi a khawata mu kecü. Ketholeshü va chayakezhamia thedze pukecü, hateiki Trinity nu Trimmer bata si. Mu Trimmer hau tsemetha Ukepenuopfü Puo, Nuou, Kemesa Ruopfü, uko Trinity sü puya. Mu hau we Ukepenuopfü puo Nuou geinu puo zhie keviekelie. Mu Ukepenuopfü puo nupfhüu khapie puo Nuou puo kekhriethou gei chükeshü. Themia supuonie puo nupfhüu khapie puo Nuou puo khriethou gei morei pfü gei shülie vita. Ukepenuopfü kijüu kephoumau Jisu gei thakeshü teiki puo nupfhüu khakeshü. Kemesa Ruopfü, Trinity nu Puo, Nuou, Kemesa Ruopfü keperokecü hau nu puo krü puo nuo kemeliewakecü kemhiekecü tei puo nu vorkecü, themia kephouma Jisu gei pfükeshü teiki. Mu Jisue süla nu Puou puo zhie kevielieketa teiki, puoe tsie vite, tsite, idi puo Ruopfü petewakecü, siatakecü. Tekuonuo zie kemesatho Jisu zieu zo. Kijü kephoumau chüpfülieketa, mu tsiedo n kephouma chüpfükelie, a kephouma chüpfükelie. No hau le pesüshüya mo mesi. No hau rükrashüya mo mesi. Jisue puo geinu thezie krüker ketho we. Mel Gibson movie-u nue puo do, puo rhi puo vakecü zo. Derei Calvary gei thezieu krüker ketho we. No kidepuo hau le pesü di n kelhou nu Ukepenuopfü siedze chütuo si. Khrista mezhie kerükra, Khrista kerhu nu u kelhou khapie puo tsükeshü kidepuo petho di u khashüya shi. Puoe Ukepenuopfü puo khawa, puo forsake chüwa. Mu süla nu thie ukoe ngukeliemia Ukepenuopfü bu uko puo mhodzü nu voliekevi, cha khrücha kesekeshü puo nuonuo chükelie. Ukepenuopfü mhatho kewe puo modify chüpie uko tsü mo. Derei Ukepenuopfü vitsikecü puo chü lapie uko tsüshü. Uko pete rei thie, Ukepenuopfü ketsekevi hau nu vorlie mo liro, Khrista mezhie hau geinu ngukemezhie vorkecü hau nu ler mo liro, cha kekrei ba sa mo. Mu hau nu ler di kejüyo pemo di lhouya liro, u thuo kekate. Ngukemezhie hau ngulieta di, hau kekhrie, hau kelhouzho nu, hau chatha nu lhouya mo liro, u thuo u kekate. Kekreilamonyü cha kekrei ba sa mo kecü Ibriko leshü pushü. Kepele kelhou Christianity, Calvary hau ba mo di Christianity chülie kenjü. Christianity kepele chü di Calvary Jisu mezhie hau pelekelie hau nunu ler mo liro, chü kedikelie ba mo. Khrista mezhieu geinu mo liro, n pukeshü tuoi, Adam yiemia chü ba zo. Derei Khrista Calvary-u geinu vor liro, Khrista geinu ngukemezhie ngukelie, puo nuonuo puo kayiemia chüketa, Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista geinu kesepie uko tsüshü. Uko ngukemezhie kelakelie ngukelie Khrista geinu we. Uko pete rei thie, kezei nu lhou sa tuo hieta khie. U zhorüli kesuoko khawata khie, kelhou kevi nu vorlieta khie. Puo mezhie rükraya liro, Jisue pushükecü, nieko a khrieya liro, nieko a die ze tuo. Puo mezhieko rükraya liro, puo die ze tuo. Puo die zeya liro, kelhou kesuo süko sü khawa di puo ki vorketa teite. No Khrista ki vorliecie. No n pie mesi tuolie. A Khrista geinu rübei ngukemezhieu ngulie kevi zo. No rei sü ngulie kevi zo. Ukepenuopfü süla nu uko bu, nieko a khrieya liro nieko a die ze tuo. Mu nieko a die zeya liro nieko a siedzemia te. Nieko a siedzemia chü liro nieko a kirapuo ba si, nieko rei a ze batuo. Uko thie kijü nu lhoukeba, Khrista mezhie ha, se di ketheyu, se di kepu metsükecü, pfhüshü metsükecü, chü metsükecü, puo phisie nu tuo metsükecü kelhou, thie sikecü teipuo nu bate. Derei Jisu Khrista puo zie pekrukeshü hau, hau sishü, peleshü, se di lhou mota, khawa di u thuo u neiu nyü chü di u medo chü di lhouya liro, no kekacha nu vota zhükecü rükra di rürei mhailiecie. Moliro kekacha nu phita zotuo. Good Friday thie teisozha ha, uko Ukepenuopfü zie pfhülie khe. Kemesa Ruopfü bu u mia puo puo kecü rüchü khruohi kesashü di, uko bu Calvary phi nu vo khe. Calvary phi nu vor liro, u chü kerünuolieya. Calvary phi nu vor liro, u kejo kemu phralieya. Calvary phi nu vor liro, Ukepenuopfü Nuou Jisu Khrista u ngukemezhie süko sü lelieya, rükralieya. Niepuu za bu zayie chükelieu chücie. Khrista mezhie, mu Kepenuopfü ketsekevi kedietho tsüko se di uko chatha lakeshü la pastor pezie. Uko keze tsali puo kelipie Niepuu tshelalienyü. Tsali nu uko tashükeba nie bu, tasie puoteiu selietuo. Tsali khu 194. Uko pete keze mechü kecha chülietuo, kecha kechü ki, kerüsuo kehou nunu u khruohikelie, Niepuu theja ngukelieko se di Niepuu thezie mu Niepuu ze kerüchükelie chütuo we, keze kecha chülietuo khe. Tei pesotho gei keba hieko Puo, teiso kevi puo pie hieko theja chü lashü di hieko bu, tsiedo vor n kerüsuo nu kekrotho di, n rüsuo n zapu chü, huoniehuo chü kethepfu mu n ketsi kevi, n kedietho mu no hieko khriekecüko, rükra kesa lakelieko la n pezie we Niepuu. N zhü teizizhau nu hieko rüguo, tsiedo teiso kesa pie hie theja chüshü, bavüdo kevi hakecü puo pie hieko tsü di hieko bu Niepuu, n kerüsuo nu kekrotho di, no hie khrieyakezha, no hie ngumezhiekeshü, mu Niepuu, n nuo Jisu Khrista ketsepie kijü nu süshü di, hie phuso chü sie lakeshü, hieko bu süko rükra süko sikechü lakelie, mu le pesü lakelie tei hau la n pezie. N thejako la kethezie pie n tsü, n kekhrieko la kethezie pie n tsü, hie Niepuu themia mhale nunu, themia mhasi nunu, n kekhrie ketsi keviko, le tsi le tsokelie pfü mota zo Niepuu, sirei hie kediuyo le phrakelie ha se di, n thezieya, hie kediuyo le phrakelie ha se di, n pezieya, kekhrie kemesa Niepuu hie kethezie ha lieliecie, siro Niepuu mhasi ha pie, hieko chü penyi sashü di, hieko bu no hieko khrieyakezhako, lekelie, sikelie mu, pelekelie ha se di, cie sieta mo, tha chüta mo, sikecü monyü Niepuu, n khremerü, n za kie di, lhou pevi mu Niepuu, n penuo mimielieketuo no, n theja ha pie, n nuonuoko mia puopuo kecü chü penyishücie di, n ki chaya. Hieko khruoshü, hieko khrieshü, hieko bu n ketho kerhei die phrü rünyülie, n ketse tsaliko keli mu rünyü di n thezielie. Niepuu, n za nu, Niepuu vor kekrotho di nu, huoniehuo chü kethepfu lakelie, hako ha la n pezie we. Niepuu n ketho kerhei die nunu, hieko chathakelie tsüko la kethezie pie n tsü. N nuou Jisu Khrista bu hie phuso chü di siashü, Niepuu hieko bu puo pelekelie geinu kechachie kerhei nguliete, hau ha la n pezie. Themia Niepuu hako ha le keva votayakezha teinyi, themia hako ha le pesü motayakezha teinyi, Niepuu no ngumezhie di hieko rüguo hieko chü penyi di hieko bu, hako nu zokecü pie kelaliewa mo, hanu zokecü pie Niepuu mhale kejüluowa mo di, no hieko kekhrie hako ha le pesü le kesa di, n thezie n pfhü mu, hako ha se di Niepuu, hie theja chükelie rübei zo kemo, se di kekreimia chü penyi lalieketuo, se di Niepuu kekreimia puo khruohi lalieketuo, no kekuo sürei pie hieko chü penyicie di n ki chaya. N ketsi kevi, n kemiathoko la n pezie, hieko tsiedo n rüsuokelieko la kethezie pie n tsü, hie zhapu lielietakecü kepele se di n pezieya, hieko kekho ketse se hie thetsü la votuo, n kekhriecieu bu hieko ze tuolie, nuneu bu hieko ze tuolie, kejo valietakecü kepele hau se di hieko bu lhou pevi pie n zayie nu shücie di, hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen.